Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae iqnan laer nya aryamq-anr keuvni yadaef yajawr keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae jircoer ni jav mir-a. Iqnan nar oeqsiq bala yaefnan mae arlawq. Oeqsiq bala yaefnan ngae nan heu mirtsaq tiqsiq lanr ni yanrtsuif pyeuf-ir mae laer, aqcawq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae cawvnya byan taq-euq mae arlawq. Dzeuryaq-euq 2023 ngae, aqyawfmaf cawvnya-eu nar, aqjox cawvnya-eu nga laer ngeur nar, 2024 khof oeqsiq bala caeqlar nar, nanrma-euq jaqlaer yeu yeular nga laer aer-eu mae arlawq. Nanrma-euq jaqlaer yeu yeular nga laer, leqmoq dair laer aer-eu mae arlawq. Leqmoq dair laer aer nar jaqlaer yeu laer aer nga arlawq. Jaqlaer yeu laer aer nga arlawq. Iqnan yawsaf arjeq-aer safnya arlof-aer saf duidui mya cawq nae aertaq-euq lof-aer mqyanr miryanr nmr maqyanr nya siq. Heugar aqduimaf jawrgar nmr-aq mqyanr miryanr maqyanr nya siq. Dzeuryaq-euq 2023 ngae uqshoe aerkeuv-euq lof-aer, nanrma jaqlaer yeu yeular-euq mirnae khoergawr nae bawdov lef-euq miqdzaq miqjiv, khoergawr nae bawdov lef-euq miqlmr, mirtsaq khoertav gale ngae miqdzaq dovlar-eu mae laer cawvnya mae arlawq. Dzeuryaq-euq 2023 ngae banae, aerkhawf 2024-anr keuvlar-awr nae haeq oeqsiq bala yaefnan keuvlar nar, aqkaq nar ngaq-anr maqaer nya. Nanrma aqkuiq dzaq-eu bala aqkuiq dzaq laer maqngeur nar maqaer nya nga. Bala aqkuiq dzaq-eu nanrma aqkuiq dzaq laer ja mae aqduimaf aqkaq nar arlawq. Teulof zmq ma mar-iq de. Aqkuiq dzaq nmr maqngeur maqsiq aerkhawf aqjox zmq taq maqsiq aqduimaf aqpoeq aqbawr deuq aqjox zmq taq maqsiq. Aqjeq laer maeq ka lef maqsiq aqduimaf-anr bae nanrma aqkuiq dzaq-eu laer maqngeur nar ngaq jir maqsiq nya. Oeqsiq bala yaefnan nan nanrma aqkuiq dzaqlar mae laer, maqanr nar neqcav caer laer aer nga arlawq. Nanqghanr paw nanrma aqkuiq dzaq-eu teu arnav jaqyanr ir nga ngeur nar, uqcif saerghanr ghanr-ir mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmyanmyan aqduimaf uqcif cif-ir nar, uqcif paw tiqgar maeq-ir dov nya. Darmir maqanr nar tiqgar maeq-ir dov nya, miqdzaq miqtoeq bya nar tiqjeq maqhaw mawr nya. Aqduimaf yufkhav aryamq lof-aer zanr-ir mae laer heulof-aer cawvnya-eu mae arlawq. Oeqsiq bala yaefnan nar, mqzanr mirzanr zanr-ir mae laer, nanrma aqkuiq dzaq-eu tiqjawr-iq aqdui nae maqmawr haw-eu lof-aer ghae-eu, aqdui nae maqmawr haw-eu jeq pyeuflar mae laer heulof cawvnya-eu mae. Aqduimaf aqjeq ghae maqmawr haw-euq nga laer ngeur nar, arhu aqduimaf yawzaq-aer ngae tiqpov iqnan, nanrma aqkuiq dzaq-eu bala aqkuiq dzaq laer aer-eu mawr haw ma arlawq. Aerkhawf ni maqdzaq jir minav-aer parbya khoflar-eu mae arlawq. Nar heupov nga toq laer ngeur nar, 2024 oeqsiq bala yaefnan ngae nan nar, 375 khof yawkaq-anr tiqpov maqngeur nar maqpyeuflar-eu jeq, nanrma aqkuiq dzaq-eu khoerjeq dzaqlar mae laer, khoerjeq pyeuf-ir mae laer, aqduimaf aqkaq lawnmr-aq taqder maqjav nga lawr. Aqkaq nar cawvnya-eu cafgaq-eu maqjav nga nae aqkaq nar tiqviq maqjav mirnae khawf ngeur laer, tsawrganr-eu tsawrhaq deuq khawf maqngaeq mirnae aqduimaf aqkaq maqya siq-a lawr. Ngar jir ngaer nae jawr nya lawr, yawbae nae bisiq ma laer dur-eu. Aerkhawf iqnan yawsaf khawf arcaer safnya cawq nae aertaq lof-aer safnya tiqgar maeq-ir dov nya lawr. 375 khof yawkaq-anr tiqpov maqngeur nar maqpyeuf-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, aqdui aryar khof daef jeq-euq tsawrhaq ghawqmya maqdzawr-eu baqdanae, aqduimaf 200 300 khof daef haw-euq tiq ghaq maqdzawr-eu baqdanae, maqmawr haw-a laer aer-eu mae lawr. Teumirnae aqdui maqmawr haw-eu jeq mirtsaq khoertav oeqsiq bala yaefnan-anr bae nanrma aqkuiq dzaq-eu mqyanr mirzanr zanr-eu jeq keuvle mae laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf iqnan nymr keuvni aqduimaf jawrgar nar maqzanr-ir yaq siq-aer lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf mirnan 2024 oeqsiq bala 7 nan ngae nan ngar taqdir tiq hmq gui mawr le. Taqdir khoer hmq-anr jov-aer-eu nga laer ngeur nar, iqnan oeqsiq bala 8 nan ngae nan uqcif saerghanr Oeqsiq bala ghoeqnan-anr anr-ir jawq-aer, uqcif saerghanr 12 laf nae, uqcif saerghanr 12 laf nae khoer bawpav nar, ghoeqnan-anr anr-ir shaw beu-a lawr. 12 laf nae khoer paw dzaq pyeuf nga laer, mawr mirkhanq-anr aqdui mirkhanq-anr nar laer, heulof-aer tiq hmq gui mawr le. Teumirnae maqzanr-eu jeq nya laer ngaq-anr heulof-aer noeqnoeq-aer parjawr mirnae nymq-mr gar video ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma de. Iqnan nar-aq, 2024 khof, oeqsiq bala yaefnan nan ngaeq-eu video pyeuf ma de. Yawqghaq navluf noeqtaq paq-aer, aqyuif nyir deuq-anr khawf bisiq bi gaq lafkhoer, garkawv heu cafgaq lar-eu jeq pyeuf ma. Oeqsiq bala yaefnan nar maqyanr maqyanr yanr mae laer aqcawq cawv naq taq-euq mae. Aerkhawf aqdui-euq mirkhanq-anr nanrghanr tsaq nga laer-aq, aqcawq mirkhanq-anr uqcif tsaq-eu lof-aer, aqdui mirkhanq-anr uqcif saerghanr tsaq nga laer-aq, aqcawq mirkhanq-anr nanrghanr tsaq-eu khawf jav-eu mae. Teu-eu baqdanae khawf pyeufnya-eu paq laer noeq mir-a. Aqdui-euq mirkhanq-anr nar, uqcif saerghanr 12 laf-anr nae khoer bawpav ghoeqnan-anr anrler-euq gar pyeuf nga laer mirnan sanqbof tiq hmq gui mawr le nga lawr. Teumirnae iqnan khawf aqnyir deuq-anr par cafgaq lar-eu lafkhoer dawqcawq puq lar-eu ma. Aqjeq laer yapyeuf law hawrkhawf, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr bartirsaq mr taq-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lafle-eu law hawr nar khawf, mirtsaq arsaq saq-eu keuvlar-eu law hawr nar khawf, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae lavsav-euq mqtav nymr-anr ghaqnaq ya naqler mae. Maqngeur nar khawf, baqlaqtirsu-anr ghaqnaq ya naqler mae. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf jawrkhar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf mqtav-euq zaq pyeuf ma. Haleluya! Aqduimaf nar mqtav-euq zaq pyeuf ma. Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr bartirsaq kamq taq deuq-aq, yawqghaq navluf mqtav-euq zaq pyeuf ma. Haleluya! Aqjeq laer parya pyeuf-eu law hawr khawf, aqduimaf-euq jawrduq, aqduimaf-euq naqduq, aqduimaf-euq nuisar uqduq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq nymrmuiq pyeuf mae laer, muiqdui gar nya lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar nae, garkawv heu cafgaq lar-eu jeq pyeuf ma. Aqgeu jeq ya tanqpuq law hawr khawf, aqgeu jeq ya tanqmawr law hawr khawf, aqjeq ya daq-eu law hawr khawf, aqduimaf tiqkhaeq or or-aer daeqtawq kar-eu. Or coer-eu tsawrhaq guiqlanq za-eu mae. Or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Or coer-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.